lise e-kreiz ar menezioù, e foñs Karaez. Al lise zo graet gant pemp batimant, tost da gouezhañ, ha klasoù e-kreiz ar fank. Kavet e vez liseidi trist ha skuizh, goude eurvezhioù labour, ha kelennerien a wallgas, a wallgas ar paourkaezh liseidi. O reiñ dezho kilometradoù ha poelladennoù ha kentelioù. Ar c'houzvas e bezañ nevez eus an diavez, met e-barzh kevez vez loenedigoù droch, berniet vez an dud 'barzh ar c'hambreier, evel ar c'hlasoù, lec'h eo ret redek evit tapout ur gador. Ha pa ar paourkaezh liseidi o deus echu o labour ne soñjont nemet d'un dra, ar gwener.